Welcome back to Apai S channel. Kita di Samalajau dekat rumah luar sini ya, rumah uncle saya tu. Wah. Kita sekarang ni on. Ya, itu saya punya uncle tu. Abang kepada uncle saya satu tu. Ni Tengok panggang. Panggang ikan, ha, ikan keli, ikan uh, aruan. Tengok tu guys. Makan ikan. Sebelah sini rumah saya punya aunty, sebelah sini. Aunty Selagoi. Indai Sapit. Dia punya kolam di sana tu. Ya. Santai di hujung minggu. Ha, ini nama dia santai hujung minggu. Hmm. Sedap kan? Ah, ngiga dari semacam apa sedap. Ya Allah kena dia. Bakal lagi kadang-kadang nak lagi. Pakai kemaya pakai. Nak usik pakai kemaya kadang kadang lukis. Aji buat kau minggu tu. Kira 3,000 still lah. Ambil ikannya. Dia nak makan ikannya. Ikan tu siang ya. Ha. Ha, nya ikan kedeka ya. Lalu kidung dulu ya. Ha. Biasa aja. Itu dah pernah ditolak. Mamangnya mimit ini pun ni mau dah pernah ditolak. Mama pernah ditolak. Kami nak suruh lagi. Kai. So kita lah uak so muka dia mesti dia jual. Ah, mana suruh mana? So lagi. Tapi cuma saya ngiru orang hari minggu. Kita kan laki kita. Jadi ngi muka dia mesti dia jual tu. Itu nama tu nak nganu. Nama bukan ngabuang nak. Itu mana ya harus ya. Nama apa tak aku ngerti-ngerti nganu. Dia kok kap judi. Dia kok kap judi. Cukup dia ni. Boyar. Aman ah, aman tanya dia bu. Kan kau dia dah kok. Sama lah. Kita bukan judi. Ya. Ini ada kuya nanti kau judi nak anu bini ya. Nanda ah. Siti aja utai danau ya, nama Siti ya. Danau ya. Ini tika judi nang. Ya. Ya, ada tiang. Kau sudah kenal judi. Ambil ya. Celah. Dah, adanya. Nang dia nang alai. Tu lama kedai. Saya betul. Nak tekong nak tekong sedian. Nak tekong. Bukut ya. Nah, tahu ke aku bekal-bekal teto dan dah bisi. Bisi bisi persatuan bebelau bekal mula ngirup tahu. Nininya beketua lah ngemah ini cia aja ngemah lagi nuci. Kita nya pulai udah kenyang perut. Au, au, sehingga emaknya, sehingga emak. Kau ukur mereka ni. Pengulu atau pengulu angkal gitu. Mulu, mulu ke utai. Pengulu lagi sigat pengulu. Sebut dia nama ya, ambil orang lalo. Eh, sebut tu pengulu sanau kudai. So pengulu sanau. Pengulu meliang. Ah, tu pengulu kudai, pengulu. Tu pengulu. Pengulu abu. Pengulu sanau. Ah. Nama ya pengulu sanau nama ya. Pengulu sesanau. Ah, pengulu sesanau. Ya nak pengirup kudai. Nak pengirup ya. Tanglangnya. Maya ngak on aja. Ketemu ni. Ada tadi aku minta duit. Sida tau pedih lepas tu. Baru sidi. Mana mata tu mansau mansau cukup tu. Au mansau cukup. Kena sa kena sa ndau sedap. Ha? Nak sedap. Anak anak tina sedap pinggai suak goreng. Sama luit bini punya peda kita. Pinggai ta dembal ke enggau kaki iya. Ha, di, di, di tau kita bisi runding mimit. Ha. Baka tu rumah kita tau uji ti tu jual tadi bisi 200 juga tu. Ya. Dia ulih belanja kita makai. Ha, dia kita ngira. Dia kita ngira tu rumah kami tu. Tu rumah. Kaban dia nadai baju. Tu rumah tu. Rumah suntua. Tu amat ah, ikan tu tadi berapa ratus tu tadi ti jual. Ti ngira ba tamu dia tiga iku dah. Tu amat tu rumah tu bukan boleh nunda. Amat tu rumah. Tau. Saya segi jenis orang kena berbaju. Bukan tu langkau. Bukan tu langkau amat tu rumah. Ha, nya ayang ngirup kau yang ngirup tanah air teh, air teh. Teh nya tadi. Teh. Teh. Ya. Ya tu nak nak ngau orang mabuk. Ah, ya cuma ngirup air teh je. Ya nak ngirup alkohol. Ah, nak ngirup alkohol ya. Mentas mentas tu aku tahu. Hanya nya bini-bini ya. Atau bini ya, bini atau baru pengirup. Pengirup. Ha, bini ke baju biru tu. Ngirup air sekolah tu, air sekolah aku ni ake. Ah, sikunya datin, tu datin. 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 Oh. Tu datin ke baju hijau tu. Oh. Datin. Ya tu. Siapa siapa pasal ya bagi orang pendadin? Tahu? Tahu? Tahu. Ya kelabang. Kelabang dia pendan, pernah kelabat. Kelabat. Ya, tahu tahu nya. Tu din banyak. Ini senai mati sudah ya, baru selalu ke menua kita kim tusuk din. Mo ya. Tu Orang supit. Ah, orang supit ketika lampit tajam berpunggung. Ya. Inu indung. Nya selalu ke belayuk ke mis sebab. Agi mis sebenarnya baka kita indung indung nya. Orang tahu nutu nganjuk nganjuk lesuang kurang. Ya. Kenya ke mis sebab kude. Ya orang pendan din. Ah orang pendan, bini ku orang pendan madi ya. Ya. Ah, aku orang indun. Tapi bisi IC ditu. Siap si tahu. Udah lama ditu lah. Nggak jadi nak agak tinggi ya, nggak jadi kan jadi kita gitu. Kai dambau eh tu suba dambau. Siapa aku? Au. Oh, dambau. Dambau kita menua tahu. Nak yang tinggi. Asal indun. Bahasa Jawa. Nggak jadi kan ni. Rumah ni ndo pendan din. Oh, kami kelia. Agi baru main. Asal ya. Rumah ucup. Ucup. ya. Dia tahu kami ni kediri-kediri. Baru majuan ipal kumpul. Hmm. Kesidak ke panjai ke rumah Rubin, elek rumah kami menantu. Hari hari ini dengan sigu dah. Kami baru. Kiranya apa baru bersupit. Saya ke diri nya. Seberai, seberai rumah rumah ke ampinya kita. Ambil nilai Sampai diri dengan lawa. kai dia sudah jauh. Asal jauh sida ya ulu. Eh, dulu jauh dah dulu. Ukai rumah rumah imban dulu dia Imban agama. segaman Dah belum amatnya. kita Kami rela sekolah dengan sigu. Rela dengan sigu. Ah, tu dapat kira. oh Jalok jalok. hari lain dengan sigu Alam sigu. dalam sigu Nanti pingai. sudah Rumah siapa? Jauh nama kena tarik dah. Kami tahu main dia dia tahu. Pingai pakai buah. mayuan sudah dia Nama bini tu rumah. sigu suba rumah unang sigu Ni, suba geng kumau. Sebab kan rumah unang. oh Geng kumau. Tu rumah. Ah, bini tu rumah. Nak aku kapli pingai dah umpes kena kita ngirup. Ada ikan. Rumah tu boleh jian rumah ni. Ya. Dia pisang. Jian kumau. udahnya nangah sigu tu rumah mergi Rumah mergi. kelia rumah mergi dia tu rumah rumah anak ya Rumah anak ya, masalah. Tahu anam dia biar. Asabah. Kau oh Rem mergi tu. berat tau. Sabar tu anak mergi dah. anak mergi Yep. ugupnya ari ulu mimit Nah, nya rumah sudah tahu ya, rumah buat. Enggak gua. Anak siapa jadi ya? Anak Nadai kamanya anak tunggal kamanya. Siapa? Nak punya. Dua. Selalu deh. Dua. Yang pandai lah kerja ini. Kita oi ini cia kita enggau Rezia tu enda jauh enda jauh enda ku aku. Apa indai iya. Eh anu nya ni nemu ni abang. Sapa nama? Lagi ku nyebut baru. Jamah tu rumah tu. Dayak ngirup dah dah nganu. Dayak mabuat. Ante iya tiang nya nama. Aku tak ngai batu. Tiang Sebagai apai.